Sebagai ibu rumah tangga, aku bertanggung jawab atas berbagai aspek, salah satunya yaitu mengurus rumah. Bahkan bisa dikatakan selama 24 jam, aku tidak berhenti mengurus segalanya yang ada di rumah. Sehingga kurangnya waktu istirahatku, bahkan pekerjaan rumah yang menuntut fisik dan membuat stres. Ditambah cuaca yang akhir-akhir ini kurang menentu, sehingga batuk pun gak bisa aku hindari. Makanya aku selalu sedia madu gurafit di rumah agar stamina tetap terjaga, bisa meredakan batuk dan melegakan nafas. Karena kalau tubuhku fit, kerjaan di rumah pun akan aman dan terkendali. Yuk stok madu gurafit di rumah. Madu gurafit bisa didapatkan di apotek atau toko herbal.